jodoh. Dalam kan buka mari itu. Iba anda tim danyo. Aro siguragam. Sa anda tim kawin. Kaya ano ni uragam? Aro, ay bu aji yang bakahanan. Bote kam kawinan. Ay bu aji. Bakahanan. Nang ako do bakahanan lakong. Aro bakahanan. Lon tamah lako baru nan lom. Ada awai nani dengan aku. Ana ci awai nan yan. Ci awai na lako. Di mia sa bola ko sa bon. Tabolak ko tabuan ng wabolak ko wabuan. Wabolak ko lo wabuan. Ano la ko wabo. Ino kajanda lo na lako. Away wabo la ko. Ka almarhum na bolak ko lo tabo. Lako lo kaciri ka ang kawin lain. Riphat ka. Kadang kadra ipluto. Na ipluto kan inang kan yan. Badim ton kan mayan. Nalimang ton ka. Ano maya inang yaya kawin ngayon nong yan na badim ton kan mayan. Ban kajiyaan yan. Nalimang ton ka. Ah, berarti terbayar maya yan lahir limang ton berarti lo kali limang ton kudu janda. Ya benar. Imundo niya na. Dor mo ko yan. Nama ado. Langko alon kan dor mo ko yan. At ang kawian dor mo ko yan. Ay. Nama ado janda. Lo kudu janda. Kalimang ton. Kan nama ado. Ay pada dah hamangat man kan nasib. Kan nasib. Away udah kerja. Dia tanya mau kawin mau tanggap dah hana mangak mau tanggap tapi kan nasib malah kau. Tetap mangaci dah mangak. Gaya berambil. Ya, lada udah naro mau tanggap tu lah mau kawin lado. Ya anak lada awak. Ho, lada menang. Itulah nam kawin. Lada menang. Okey bukan okey mana? Pakai nalak kau pakai enggak. Yalah. Kadang jemaah temayang, jemaah tu bulan. Benar. Jamahan lom le. Benar. Duk ada ratu. Lebih lon. Ada duk ada ratu. Terkat dia. Ni kamu pek pada temayang. Mana tu yang kamu pek? Aku lupa itu ada. Kaya. Salam alaikum. Nah, kita dah pagi.